Waroma kosana achitchula bandaro amene ndi leader of opposition ku parliament komanso pachayiwa ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka ku Kasungu South constituency. Pachambuyo mulamulo wa chipani cha Malawi Congress Party ndekuti anali nduna yoyang'anira chuma ku Malawi padakali panopa ndekuti atapidwa ndi polisi ya fisco ndipo ali manja mawo ndithudi. Enabe kumazafuna kuti aziwe ma details bwinobwino kuti chachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu potengera ndi amene amayimira amenewa ngati loya wawo ndekuti ndi George Jefferson Kazipatike wasimikiza kunena zoti achitchula banda ndekuti analandira notice imeneyo kuti afunidwa ndi a fiscal police. Warrant imeneyo ndekuti a fiscal police anakaitenga kunkukula court mu mzindatu wa Dowa umenewo. Posatira zimenezi ndekuti achitchula banda anapitatu ku area 6 ku ofesi a fiscal police kumene awasunga padakali panopa pamene akuwafunsa ziwiri zitatu nkhani zokhuzana ndi mlandu umene akuganizira kuti anapalamula achitchula banda. Of course ndekuti sanafotokoze bwinobwino ma details kuti mlandu wake ndi wotani, komanso amene wayankhula polisi ku Malawi ndekuti Leo Chintembo ndikuti ndi polisi yonse sanabwere kuzafotokoza zifukwa zenizeni zimene awamangira achitchula banda kuti particularly mlandu wake ndi wotani. Koma timaziwa kale kuti a fiscal police nkhani yake imakhala yokhuzana ndi ndalama komanso phatikiza pamene pandali ma business komanso ndekuti government finances ndeti kudziwa kale kuti achitchula banda anali nduna ya zachuma ndi imene zinkakhaliranso ndawo ya Congress nthawi chayo ambiri timaonanso bwinobwino zinthu zake imene zimakhalira mukhala kugawa ndalama kumachitatu anthu kuchita mpikisano kugawa ndalama timazitsata bwino timaonanso mmene zimakhalira. Kunalito makesi ambiri amene amatchulidwa okhuzana ndi ndalama. Mukumbukira bwino ino kunali nkhani imene masungulira yokhuzana ndi magalimoto kuti mwana wa achitchula banda ndotani ndi galimoto zochuluka kwambiri potengeranso ndi msinkhu wake chani zambiri zimakhala zikuyankhulidwa kuti sizimagwirizana ndi chuma chimene anali nacho. Kenatu kumazafunsa kuti kodi chuma chimene chocho anachitenga kuti chifano mbuyomo magayi amene wa Congress asanalowe mboma timakhala tikuwaona mmene masitasi awo analili kuti anali ndi chuma chonsecho kapena anachipeza mu nthawi imeneyo analino mboma. So anthu ankayembekezera kunena kuti tsiku lina lake ndithudi lizafika limeneno achitchula banda azayitanidwe mwina kuzafunsidwa mafunso awiri atatu ndipo tsiku limenelo ndekuti lafika padakali panopa akamaliza kufufuza ndekuti nkupita nawo bwalo la milandu paja loya wawo ndekuti a Jefferson Kazipatike ndi amene amakhala akuyimira kumeneko komanso amene amakhala kupanga defend timu ya kumeneko chipani cha Malawi Congress Party makamaka pa legal battles tikhala tikuyipanga tracking nkhani imeneyo kuti ikuyenda motani. Of course ngati napanga notice ku parliament imene aphungu wa nyumba ya malamulo amaseka parliament kumeneko makhala okuzungulira nkhani kunena zona kuti ena ndekuti atengedwa ma warrant of arrest akhala akuthiridwa unyolo apapa ndekuti ndi zimenezi zasimikizika kuti maunyolo aja ndithudi ayamba kuyenda kwa amene amachita zinthu zosemphana ndi malamulo ndithudi akumana ndi lamulo ngakhale kuti nkhani zakenso akatengedwa anthu amene azikuoneka kuti sizimazaoneka mutu wake bwinobwino chifukwa choti ndi anthu andale awachani nkhani zake zimothera kwake tsogolo lake silimaoneka bwinobwino. Pameneno munthu wamba kungoti wapalamula mlandu alese ngati waba nkhuku chani sizomayitanso kutenga nthawi yayitali amapeza kuti kanthawi kochepa apita nawo ndekuti ku bwalo la milandu kuchoka kumeneko ndekuti akugamula kuti ukakhale ku ndende zosachedwanso. Koma makosana amenewa ndekuti umakhala zungulizunguli kulowera akatero apasa belo chani nkhani zakenso kungozizira mosadziwikanso bwinobwino kuti kodi zathera kuti. Tikasatiranso bwinobwino mbuyomo pameneno achinyamata achipani cha Malawi Congress Party anazakumana ndi mtsogoleri wawo ku headquarters ya chipani chimenechi Dr. Lazarus Chakwera kumeneko ndekuti ababa Steve Malondera anazayankhula zonena kuti achinyamata komanso ena ndi ena akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party akumangidwa mosatsata malamulo ndi iwo sakulola zimenezo ndipo atapita ku parliament ankazafotokozanso nkhani yomweyo kuuza aboma kuti kuli mphekesera zokhuzana ndi ma warrant of arrest zimene aboma atenga ndi cholinga choti amange ena mwa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Iwo ku chipani chimenecho amanewa kuti akuti samaopa ndi zimene aboma amachita zokhuzana ndi nkhani za ma warrant of arrest zimenezo and then posatira zimenezo tinaona kuti kumbali ya boma ndekuti a Joseph Mwanamveka omwe ndi nduna ya zachuma anazayima kwa yankhato a Steve Malondera nkuwafotokozera kunena zona kuti iwo akamanena zona adafuna kumanga anthu ndekuti ali ndi umboni chifukwa amatsatira bwinobwino nkhani yokhuzana ndi ndalama amene zimayendera kuchoka ku account number 1 kumapita ndekuti ku mabanki ena from mabanki ena kumaonanso kuti zimapangidwa forward kumapitanso ku mabanki ena mpaka na ukafika ma end point kumeneno anthu amene amapanga withdraw ndalama zimenezo ma footage
mafailo china chilichonse anali nawo bwinobwino. Nde Steve Malondera asamayankhule mokalasira anzawo moto, kusonyeza zoti kuyankhula kwa Steve Baba Malondera mwina iwowo pa mndandanda umenewo panalibe, chifukwa chake amayankhula molimba mtima choncho. Komanso kuyankha kwa Joseph Mwanamveka kunalinso umboni woti mwina Steve Malonderawo ndekuti panalibe pa mndandanda umenewo. Nde kufonse taonapo makeses ambiri okhuzana ndi akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party akumangidwa komano kumapeto wake ena mwana kuti nkhani zake zangozi zitaso osoneka mutu wake kuti zathera pati. Recently taonapo kuti ena mwa akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress Party anamangidwapo ngati Sostene Gwengwe, Colin Zamba komanso Sam Kawale nkhani yokhuzana ndi deal ya fertilizer ujayo amene amapanga deal ndi East Bridge Estate amene ndalama zake zinali around 200 billion and magaya amene ndekuti padakale panopa ali pa bero. Nde paja kunalinso kesi mbuyomo ya Chilapanda ku bwalo la milandu pameneno apolisi ankafuna kuti akachite kafukufuku okhuzana ndi fertilizer amene anabedwa ku famu ya boma pamene Kongresi imalamulira. Nde fertilizer ameneyo amafuna akafufuze ku famu ya Chilapanda ku Kasungu imene imadziwika kuti Namuleri. Nde posatira zimene tinaona kuti panali pa 15 December 2025 Chilapanda anagwisa ntchito lawyer wawo Jefferson Kazipatike kuthamangira ku bwalo la milandu kukatenga injunction kulesa apolisi kuti asapite ku famu ya Chilapanda. Kuchoka pamenepo ndi panali pa 16 December 2025 anapanga seti kuti no kuzakhale interparty hearing, ndipo hearing imene inazachitika pa 19 December 2025 pamene no mbali zonse ya boma komanso mbali ya Chilapanda mosogozedwa ndi George Jefferson Kazipatike anakhala akukambirana kumene ku bwalo la milandu kumeneno ambali ya boma amazafotokoza kunena zoti ngati mbali imodzi yochita kafukufuku amangoyenera kupita kwa Chilapanda ku famu yawo kafufuza nkhani yokhuzana ndi fertilizer ameneyo ameneno amangoti anachoka ku famu ya boma sanapange specify. Jefferson Kazipatike ndi timu yawo kumeneko kuyimira Chilapanda ankazanena zona kuti apereke ma batch number amene afuna kuti abomawo akachite kafukufuku kumeneko chifukwa fertilizer analiko komano akuti anagulidwa mwandondomeko bwinobwino osati anatengedwa ku famu ya boma. Nde zimaoneka kuti ambali ya boma sanapitirize nkhani makamaka kuti sanabwerese maumboni amene ambali ya Chilapanda amafuna zomwe zinapangisa zonena kuti oweruza mlandu umene wa Precious Kondowe ayimise chiganizo cha polisi kuti achite kafukufuku ku famu ya Chilapanda pa nkhani yokhuzana ndi fertilizer ameneyo. Nde apa ndi pamene nokubwera nkhani imene kuti awatapa a fiscal police nde kayanasokoneza ndalama za boma nakasanali kumpika kwa ndalama nthawi imeneyi ande imenenso tafotokozera kale kuti kumakhala kulimbana nkhani yooneka kuti wandalama ndani kuti agawe ndalama koma delegates nthawi imeneyi akulimbirana maudindo ku confession zina kumachita kugwidwa nazo pa airport kufuna kuti azikwera ndege mopita kandi kumwera ukukaya. Nde pameneno kesi ya Chimwendo Banda nde simadziwika kuti inathera potani. Ayi mmene nkhani zake zikuyendera tikhala tikupanga tracking nkhani imeneyi kuti iyenda motani ukathera motani ngati akapezeke ndi mulandu zonsezo ndekuti zikathera pa bwalo la milandu. Adakapezekenso kuti ndosalakwa ndekuti akapeza zoti bwalo la milandu lapanganso clear kumeneko. Nde paja mawu amene amabwera amanena zona kuti amamangidwa pa zifukwa za ndale kuchoka kumbali imene ya chipani cha Malawi Congress Party. Nde mmene zingakhalire tibwera kuzafotokoza bwinobwino nkuteka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tinazona kuti Chilapanda amene ndi leader of opposition atapidwa ndi fiscal police komano ma details a mulandu wake ndekuti polisiyo sinabwere kuzafotokoza. Ngati maganizo amene alipo titofotokoza comment section koma moperemekezanso maganizo anzathu. Sawele panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakufikirani mosavuta.